Ну, она уже сарихын заздруари апсуа апрат милат центра, япшигана, ара япицас, дараз апсны яхдыру, ейцердыру, эйбешран, ара сходар зибзин языбшы зебе, ханырта цохонза, хаша, базабила ашхата али, дараза кли хурто, харахча даразрачи, харапсынге жапырачы, ава вахир харбшырза, дара ихто, хасбхизо, дараза, кызцаз кусуе, жимбой ачар бычы юку паусырым, горим кем пахри, хайцова, ачар, ейднаколот, апрадаги вайса излаз была программа запхазалава, дари рашуб, агиртаган плах, казигивая дальше. أقول لك السوق بوي زيجرة بتسون دين خلقوا يجي بحر الرد الكلاب حيز بانا بزروي أبصلي يخطون دارت زاك زاسكو أحجار بشقة يدز كلو دار بس بزيو نو يراي تبوب حتى رجع صوت يزبانا بزروي سبلا نمسك يترجع دانا يبساد جلتشو يترجع بس وسكو خاطر داري تبوب حياة حنا حيد قلب زيو